Tej no yog tsis yog peb khwv los yug tsev neeg, yus khwv los yug yus tus kheej xwb os. Nej mus nyeem nyob rau tom Yakaunpaus tshooj 5, raws ntawm nqe, nej nyeem ntawm nqe 5 ntawd mus na. Mas Yakaunpaus sau tias, tam sim no peb nyob rau tiam kawg no peb tab tom nrhiav kev los yug peb tus kheej kom rog zoo li tus ua rog es txav tua noj hais li ntawd. Nej mus nyeem nyob rau tom Yakaunpaus tshooj 5 ntawd na. Nws hais meej meej li ntawd, peb nyob rau tiam kawg no mas nyias yuav txiv lub tswv yim kom nrhiav tau nyiaj los yug yus tus kheej kom rog zoo li tus ua rog es txav mus tua noj li ntawd xwb. Yus pom tej dej tej num uas los ntawm Vajtswv los peb los cawm yus ntawd ces peb tsis kub siab txog tej dej num ntawd lawm. Yus pom los yus tsis quav ntsej, yus tau txais dej num los yus tsis kub siab rau tej dej num ntawd lawm. Yus siv yus tus kheej lub dag lub zog mus ua dej ua num los yug yus tus kheej xwb. Tsis xav pom txog tsev neeg, tsis xav pom txog Vajtswv tej dej tej num uas hnub no peb tab tom ua. Yog li yuav ua li cas kom Vajtswv pawg ntseeg loj hlob tau? Hnub no peb tab tom qhau pawg ntseeg os. Cov pawg ntseeg thoob plaws xeev, sab pem no mas kuv tsis tau tuaj kuv tsis paub, tiam sis peb sab nrad muaj ntau lub pawg ntseeg yeej tsis muaj cov txiv neej tuaj txhawj os. Cov uas mus ua ntau dag ntau zog muaj peev xwm, muaj peev xwm os, ua dag ua zog pab pawg ntseeg kom loj hlob ntag, tsis los ua dej num lawm, mus ua zog lawm os. Cov ntawd thiaj yog cov uas txawj ntse tsim tsum kawm tas lawm kom li muaj ib pawg ntseeg, kuv ib txwm tuaj ua dej num rau nws tias nws lub pawg ntseeg ntawd muaj cov kawm tas daim hauv thiab tso kawg ua tib si lawm kom ob mus muaj txog tsib rau tus, tiam sis ua zog tas lawm. Kawm tas daim hauv tso kawg ua tib si os, ua zog tas lawm, siv nws txoj kev txawj ntse mus ua zog lawm os, tsis siv nws txoj kev txawj ntse los ua dej ua num los pab rau pawg ntseeg, mas pawg ntseeg ua zog zuj zus li, tsis pom qab ua dej num li. Cov ua dej num hauv pawg ntseeg yog ib co neeg tsis txawj ntawv, yog ib co neeg uas tsis paub dab tsi li, lam los nres lub npe ntawd xwb. Yog peb ua li ntawd Vajtswv puas txaus siab mas? Vajtswv puas txaus siab rau peb? Vajtswv tsis txaus siab li os. Yog li hnub no xyoo tshiab ntxiv mus, peb sib ntsib, thov Vajtswv foom koob hmoov rau peb, thov Vajtswv pab rau peb, es kom peb nyias tau txais nyias tej dej tej num lawm, nyias kub siab ua nyias. Xyoo no hais ntxiv rau peb tias tej thaum tes dej num peb los ua phab tsis txev mas peb yuav coj dub dua. Es tsis ntev no tej thaum mas txhia kuv raug xov lawm, ces tus uas los hloov kuv chaw mas tsis paub yog leej twg lawm, tiam sis peb txoj cai peb yuav tsim dua, peb yuav ua nruj dua ntxiv lawm, coj nruj dua ntxiv lawm, es kom txhob zoo li no. Yog zoo li no mas hnub uas Vajtswv los xyov peb yuav txiv neej puas muaj tus mus nrog Vajtswv nyob, rau qhov nyias mus khwv nyias mus yug nyias tus kheej lawm xwb, tsis los tu Vajtswv tej dej tej num lawm. Ho peb cov niam tsev mas puv npho rau Vajtswv tej dej tej num. Kev ua dej num mas puv npho, kev pem puv npho. Yog li peb yuav ua li cas? Hnub no thov kom peb nyias rov mus txhawb, nyias rov mus txhawb nyias pawg ntseeg, peb cov no puav leej yog cov thawj coj xwb os. Nyias rov mus txhawb nyias pawg ntseeg, es pheej ntxiv ces peb mam li los ua dej num ntxiv ua Vajtswv tsaug. Thov Vajtswv foom koob hmoov rau peb. Ua tsaug, peb tej lus xwb xav tsam lawv has txug kiag Vajtswv tej dej tej num, tsib lub xyoo dhau los ces peb tsis tsev yeej yog cov kws peb poob qab ntau rau phab nam tsev, ces peb yog cov tsis tsev ces peb yog cov poob qab ntau. Kuj yog yog txog tu sab rua cov coj Vajtswv tshawb tas dhau lub rooj no lawm kom yuav muaj nuj nqes, muaj txoj ntsis yuav tshawb tau rau koj hab kuv peb tu dlaag tu zug rau kev Vajtswv num ntxiv. Nyob zoo peb cov thawj coj txiv txhua tus, ca sab ntawm peb sawv dlawg yuav ntsib kev noj qab nyob zoo hab. Hnub no kuj yog ib lub sij hawm zoo rau peb kev lug moog sib cog kawm txug kev ua thawj coj rua cov txiv tsev. Peb paub tas ib pawg neeg twg yog tsi muaj thawj coj mas pawg neeg ntawd nyuaj lub hlub tau. Coob leej ntau tus has tas tsi yuav thawj coj los lub hlub, tab sis tsi yuav thawj coj mas yeej tsi paub pib puas yog? Ua tab xwb sawv txam no tas lam muaj txiv tsev xwb, kuas tsi muaj txiv tsev ua noj, tab sis yeej muaj tus txiv tsev coj mas tus nam tsev txhaj paub pib os. Yog tsi muaj tus txiv tsev taw tas kuv moog lawm koj moog luaj thaaj teb no no mas nws yeej tsi paub pib tiag. Yeej muaj tus cim huib, Nyab Laj has tas muaj tus cim huib kws coj nws ua hauj lwm taw nws ua num li lawm ntag mas nws txhaj li ua tau. Ces peb lug moog saib txug kawm txug kev ua thawj coj no mas, thaum kuv moog tshawb fawb txug has tas cov tuab neeg kws ua thawj coj lossis kev khwv nyob rau huv peb teb chaws no, hab kuv moog soj le ntau lub teb chaws. Tsi yog moog tid tab sis mas nyob ntawm nuav los yus yeej soj tau tas puab zoo le caag. Thaum kuv moog soj le ces kuv pum tau has tas peb cov has txug ib tug txiv neej xwb na, nyob peb lub teb chaws Nyab Laj no mas tso ua tug txiv tsev no khwv mas nyuam qhuav npaum teb chaws Thaib tuab tug xwb na. Peb luag has tas teb chaws Thaib mas ib tug no txiv tsev no khwv ib hnub no npaum peb rau tug nyob teb chaws Nyab Laj no khwv na, peb rau tug khwv na. Yog ua caag luag txhaj muaj, peb rau tug nyuam qhuav npaum luag ib tug xwb no ces peb yuav poob qaab dlej mas puas yog? Kuv ho mus saib Singapore. Saib Singapore le no mas has tau tas Singapore mas peb teb chaws no 12 tug mas npaum ib tug txiv neej, 12 tug txiv neej khwv os mas npaum Singapore ib tug. Taug luag kaam meej mas vim rua qhov luag txuj kev ntse moog lawm dleb. Yog le no ces koj muab saib ces peb 12 yawm na nyuam qhuav npaum luag ib tug xwb na. Ces yog le no no ces peb yeej nyuaj xwb mas puas yog, nyuaj vam meej tau. Yog le no mas peb txhaj yuav tau lug tshawb has tas kev ua thawj coj yuav ua caag, yuav lug hlub moog yuav moog tau peb yuav txiv tsev yuav ua caag. Thaum twg peb tuaj pe hawm Vaajtswv mas cov nam tsev nyob ntxog no ti nkaus puag tom qab tab sis peb yuav txiv tsev mas moog txug ib ntsab lub tag lawm. Koj mus saib mas yeej tsi muaj ib tug nam tsev kuj yog kuj ntsuav tsawg tsawg tug xwb, ib yim yeej muaj ob tug peb tug txiv tsev ntag tab sis mas thaum tuaj pe hawm Vaajtswv mas ua li Moob has txhum xyab xwb. Thaum zoo le no no ces peb nyuaj kev txuaj ntse mas nyob ntawm tus txiv tsev no puas yog? Tus txiv tsev tus nam txiv has taag tus txiv tsev tas tsi ua no ces nws twb tsi ua ne. Tab sis mas thaum tuaj pe hawm ntshav Vaajtswv no mas ntshai cov zoo li ntawd. Ces qhov no yog qhov peb yuav ua li caag. Peb cov no ces tsi has peb paab no tab sis has cov kws tseem nyob tom tsev no puas yog? Paab no yog paab kws yuav ua num lawm, ces tsi yog muab cov no has rau mej tab sis yeej yuav tsum khob mej sawv daws taub hau mej txhaj mus khob cov tod ntag. Ces nws zoo li qhov ntawd no ces peb yuav lug mus kawm txug kev npaj, kuv coj peb kawm txug tas muaj peb yaam. Yaam thib ib kuv coj peb kawm mas has tas npaj ua tus coj, npaj ua tus coj. Ho yaam thib peb peb kawm no mas nws has tas tug kws qha hab tug xaav kawm no na. Yog koj yog tug qha no mas cov kws kawm ntawm koj puab puas xaav kawm no ces peb yuav lug mus kawm peb yaam ntawm no. Tswj thaum no mus txug thaum taab sub.